Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem kamoe bi ngon até lapang nibak uroe nyoe inoe ngon agam keunoe kamoe troh teuka. Kamoe lakée idin bak tuan bisan, walaupun kamoe ramé hana ban keunoe meuteuka. Iya, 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 iya. Awai kamoe jak hai tuan bisan trok bak simpang jalan ka bacut na ureuëng mogok honda. Na cit watée kamoe tamong keunoe polisi tidur bit le hana ban di gampông Lam Teupeueng bak gampông tuan memang luar biasa. Kamoe jak, kamoe jak ri nanggroe Ili muda ngon mudi keunoe troh teuka, na Apa Dullah, na Apa Rusli, na Ibu Nurbaiti, na Ibu Eka. Cuman ka troh kamoe jak, wahai tuan bisan, neubi tamong dalam dara barô muda. Karena pakon meunikah nyan bak poh, bak buleuen 9 uroe nyan. Cuma ka troh sang ka dua badan nyoe dara barô. Neubi tamong laju beureuja-reujang, bèk that panyang kamoe neusapa. Oh, meunan. Kru seumangat rahmat bak Tuhan. Uroe ngon malam keunoe u donya. Beutôi. Mandum geutanyoe umat Islam. Nyo. Ngon nikmat Tuhan udeb bahagia. Alhamdulillah. Droeneuh dari Gampông Ili keunoe ka trok neujak. Nyo. Abang ngon cukah neupeugah ramé lagoe na. Memang beutôi. Nyan neukalon idang pih cukôp that lagak. Ka geuseuôn di bapak nyan thang geuhon lagoe na. Oh, ya. Keupeue neujak ba lagée nyan idang beurmacam ragam. Keunoe hai cut bang. Kon hék lagoe na. Nyo, beutôi. Teuma meunyoe ka neuba jeuet cit han masalah hai tuan bisan. Mathoi dalam peuleungkap na. Leubeh. Kamoe di sinoe pih kon ka neukalon ban. Nyoe keuluwarga besar ibu nyoe hai rakan pih ramé lagoe na. Beutôi. Nyoe pat na linto cilik gohlom na pasangan. Meunyoe na di sinan tapeuturangan awak nyan dua. Nyan neukalon ngon bajée Aceh. Nyoe bajée itam. Memang beutôi. Bajée adat budaya hai rakan nyan tupi Teungku Uma. Ya. Nyoe keuh peureulée kamoe peuduek aneuk miet lagée nyoe macam. Ya. Ngat neuturi hai bang nyoe keuh adat budaya. Beutôi. Karena lôn kalon di ahlon laén that macam. Pakon? Nyan pakaian peue awak Tamieng deh atau Melayu Malaysia. Ya, beutôi. Nyan hana nutok nyan bajée itam. Ya. Peue di nanggroe Ili hai rakan ka laén cara. Hana. Nyan i kamoe sinoe pih na pak geuchik. Ya. Na Teungku Imum sajan. Beutôi. Oh, nyan ih pat ngon cok idang teuk na awak muda-muda. Beutôi, Mak. Meunan cit ureueng inong meumacam ragam. Neukalon macam, meumacam rupa kan. Ya, beutôi. Na aneuk dara. Na cit nyang lajang-lajang. Na seubahagian cit na inong janda. Rupa. Ma kadang-kadang bak droe cit na pasangan, jeuet cit ngon kamoe rakan le. Keunong teuka. Ya, beutôi. Teuma na bacut nyoe peureulée kamoe tanyong, nyang keuh atra neugulam. Mungken peunulang uroe nyan watée kamoe linto jak ba. Beutôi. Nibak uroe nyoe, nyoe adék Iqbal ka geupreh Cut Putroe Intan keunoe geuteuka. Beutôi. Teuma hana kamoe peutanggoh lé na bak jalan. Neujaweueb beugeujang laju sigra. Lôn kalon memang atho le that dalam, ié batang ka geupeuduek ateueh teumpat. Ié krueng masen teungku dilée muprek-prek. Nyo. Di milék limek teujudu dua. Nyo. Cuman meunyoe kamoe jak memang cukôp that hék. Ada jeuet hai bang nyang ganteng, meuleubèk, bèk sampai kamoe trép lam uroe ka. Oh. Masalah neutanyong keu masalah, ka atho idang, nyan masalah lom peukayan nyang lôn pakai uroe nyoe nibak uroe pesta. Nyo. Meudeudeue kamoe di Aceh Rayeuk, teuh cit meunang pan, maka jih warna nyan kamoe pakai sigra. Cuman meunyoe masalah, ka neutanyong keu atho idang, meujaweueb bacut dua mita jeumangan haba. Nyoe masalah kueh nyang na dalam tiep that dipeugöt beuklam ilé ma syedara. Abéh dum meunyoe kueh troh bak kueh lapisan, abéh bak ditaré hai rakan keunoe kamoe ba. Nyoe kueh lapéh cit ka na bak syedara teudang, deuek malai buka lam kama. Ya, cuma meunyoe masalah laén kok hana payah dua mita. Nyang ka atho idang ka tiep kamoe ba. Ubena khas dari nanggroe India dan dari nanggroe Thailand, dum khas dari nanggroe Jepang keunoe kamoe ba. Meunyoe keu karah ngon peulot cit ka na dalam. Meunyoe masalah meulitan, meulitan cit ka na dalam keunoe kamoe ba. Meunyoe masalah laén kueh-kueh keu teuk malam trok bak pam keunoe kamoe ba. Hana payah peugah ulôn batayang ku. Hai tuan bisan tiep that seudia. Pakon meutemik, droeneuh, ya. Bèk neuklek-klek ata nyan, karena warna guneng na itak cara ku tu. Pertama Aceh kan warna guneng, maka jih droeneuh main-main di lain warna. Ya. Tapi tamong laju dalam, bèk that panyang kamoe luwa. Oh, nyan bukan putôh-putôh mé ulôn tuan. Nyoe lagèe nyang macam ka hana can hai aneuk muda. Sini maju juta. Ya, payah maju keunoe. Teuma nyoe na bacut ateueh bak rambot tupèe di meujak. Oh. Ateueh bak salak tulo meudoda. Beutôi. Oh, Ibu Mariati na geujok nyan ka palak. Ya, Ibu Mariati peue kan? Ya, na tu. Ah, jok nyan keunoe. Ya. Nyan, ka gantoe baterai. Nyang keujeuet buah baterai dari bunoe bukan dengan do. Nyoe ha, meunyoe ngon krueng to bangkalang kuala. Ibu Mariati na geupeusan bak ulôn nyoe. Neudeungoe jinoe na bacut sanjak nyoe peunteng lagoena. Oh, peugah. Keu adék Iqbal aneuk nyoe sidroe. Kana dideh di luwa nanggroe nyang geujak sikula. Peulom ka cika yatim ka trép saboh droe. Ibunda sidroe sabe lam geurô ie mata, sabe lam geumeudoa keupada aneuk droe. Nyoe geukheun meunoe bacut payah lôn baca. Tiada hari tanpa panas, tiada hari tanpa hujan. Ku berdoa setiap hari, semoga kamu berbahagia di negeri orang. Kamu berjalan mencari ilmu sebahagian. Itulah doa dari ibunda. Oh, LC. Oleh karena nyan, hai tuan bisan, nyoe bacut teuk pertanyaan nyoe bak droeneuh nyang teuka. Meunyoe han jeuet neujaweueb, hai Saminoe wan tu putroe bah neuduek inan i luwa. Beuna. Bunoe na ureueng tanyong bak ulôn bunoe sidroe dua droe. Peue tanyong? Dara barô nyoe ék na geujak sikula. Oh. Peue dara barô peunai kheun na geujeuet beuet Al-Quran. Oh. Peue di gobnyan cit sekadar tamat TPA. Nyo, beutôi. Dan nyang hanjeuet cara rukon manoe ngon tipeuet 20, nyan hidup kuboh payah belajar. Oh. Sabab Teungku Linto nyoe adék ku ban hebat hana bang. Beutôi. Ipak hai rakan di Malaysia. Oh. Cit tigo-go geuwoe keunoe hayeue hana ban. Nyo. Nyoe pangkat deungon ateuk kon tingkat bak geutu gubernur. Oh, keureuja. Beutôi. Nyan keuh payah neupeugah hai dua mitan. Lalu keudeh u dalam kamoe beutila. Karena di sinoe kamoe bunoe na bacut rintangan. Mah han kamoe jeuet peugah bak bisan, Ka beutôi. Kamoe. Yo. Hai Teungku, di likeue rumoh mang na tibak bak panah. Lôn lakée meu'ah meunyoe soal agama. Meunyoe dara barô nyoe tang hana peue neutanggah. Nyan sidroe hafidah geuh nyan di Aceh Raya. Alhamdulillah. Meunyoe masalah geubeuet Quran cit ka geuhafalan 30 juh Teungku nyang mulia. Meunyoe linto barô nyoe keuneuk éh teuk malam payah cok itu mayang karena nyoe sama ngon Al-Quran nyang na lam badan. Hai, tuan bisan nyang kamoe mulia. Ya. Cuman meunyoe masalah laén hana peue tanyong, masalah nyoe kuliah cukup that beureh. Meunyoe masalah éh cit ka trok éh tiga. Meunyoe masalah geujak sikula geuh nyan jameun di Darussalam. Meunyoe masalah di gobnyan na geucok LC geupeugah ngon linto muda. Oh, lheueh geumeukawen rencana geuteungoh ngon aneuk agam, geudeh nanggroe Thailand na cok S3 lom. Cuman meunoe hai tuan bisan nyang peugah bacut. Nyoe masalah agama hana payah cukéh cukup that beureh nyan cuco lom daripada ulama. Alhamdulillah. Tapi lôn peugah bisa baca bismillah sekali linto antara beribadah. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan, nyoe kamoe na kupeugah, kana ustazah kamoe bak guru TPA. Nyan keuh, nyoe masalah deungon cit tabe geubeuet Quran, maka jih abah mubée-bée hana ban nyoe trok bak mik tanyoe kamoe bée lam rumoh. Cuman mangat that tamat mik nibak uroe nyoe hai tuan bisan, karena nyoe hafidah nyang tersayang ka troh keu dara barô muda. Cuma nyoe masalah laén ileumèe lam badan nyan tiep that rakan mulai dari SD sampoe SMP sampoe SMA sampoe Darussalam. Hana di gobnyan geujak cok paket T lagèe pimpinan negara. Cuman nibak uroe nyoe hai tuan bisan, keujiek peutamong dalam bèk that panyang kamoe neujaweueb bah. Bèk lé tanyong, nyoe tanyong tipe tu je nyoe laén bèk lé tuan bisan. Karena kamoe tegang that badan. Leumoh ureueng apa. Kru seumangat jamé nyang ka trok. Hana lé kamoe peutanggoh sinan di luwa. Alhamdulillah. Keudeh u dalam ka jeuet neupiôh. Karena ka tubir reuôh dum nyang mat idang wahé syedara. Ya. Nong keumantong dari ureueng tuan, ya, karena ka geupeusa anu pih ka trok iba. Ya. Ya, tapi bèk noe dari tuan bisan. Bèk neutanyong mantong meuleuh that macam keu dara barô muda. Jeuet linto muda ék na pendidikan. Bèk mayang-mayang nyoe ngon aneuk dara. Meunyoe han jeuet ijih enteuk masalah rukun Islam, pakiban droe pendidikan di Malaysia. Karena pendidikan di luar negara tu beda dengan di Aceh Darussalam. Na dijak meudagang keudeh trok sampai u Lamno dan keudeh u Samalanga. Peue na geubeuet kitab Hali, na ituri kitab Tofa, na ituri kitab Takrib watèe ibeuet watèe jameun, kitab Ianah, na ituri kitab Jarumiyah, ataupun peue na ibeuet kitab-kitab nyang laén bak pesantren nyang mulia. Nyan geujak tanyong lom. Paléng lôn peugah wahai Teungku bunoe, Teungku Linto nyoe ideh geujak beuet di Malaysia. Nyan gobnyan hana peue neupeugah nyoe musabakah, tapi juara that. Oh. Oh, niat tanyong masalah pendidikan. Cit u Aceh Darussalam, cit beuo geuwoe syedara. Beutôi. Nyan di gata bunoe cit laén that macam. Peue lom? Anu peugah nyan bajèe pan sabab ka meunang Pak Amir keu wali kota. Nah, padahai nyan ka laén macam. Maka Teungku Linto lôn tuan nyan bantu Ibu Aliza. Oleh karena nyan bèk na meucukoi masalah nyan. Oh, oke. Nyan keuh keunong dalam laju kamoe peutila. Ho nèk peunganyu neutuka ranub batèe, ya, meunan cit payong lé laju neutuka. Aneuk muda-muda neucok idang neupeutamong u dalam laju ngon sigra. Oleh karena nyan hai Teungku buah até, jinoe dara barô lé keudeh u dalam kama. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu.